Lai Siangtho mun khat simkhawm ni maw, i vekpi a i lot ngahsa hi in cin ni maw. Johan a lian 3 a neu 16, a lot ngah lo kuam om lo mah le. I vek a simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingun a piak neihsun a piakpiak dongin a hong itna a hong lak hi. Pasian in leitung mite bang ci leh? Tua hi ciangah a kuang pia ci. A tapa hi ziau maw? A tapa neihsun. Hai na, a tapa neihsun pia ci mah le, tua tungtawn ah maw, Pasian i itna tawh, upna tawh, si a cih leh nungta, a hing tawntung a cih tua teng a tom thei pen in hong gen ning maw. Maw, hong gen dia leh ut pha lo maw leh cu. Pasian, a masa in ah Pasian itna gen masa ni maw. Pasian itna in bangbang hiam cih leh, Pasian in leitung ni bangzah bawl na kuan thei? Ni guk maw le? Ni sagih maw? Kua tengin ni guk ci? Ni sagih a ci teng kua? Om lo maw? Ni guk maw le? Pasian ni guk bawl in ni sagih ni tawl nga maw le? In Pasian in a ci, mihing pen bawl masa bawl, bawl nunung kuan thei? A bang hang ei tam na thei uh na. A om nading om lo mah le, tua zong man mah le. Kei muhna bang dan hiam ci leh maw, hong gen ning maw. Aw, na ci ve ua. Pasian in maw, ni guk sung maw, mihing a bawl ma ciang na khempeuh, leitung sung a puam, a sungam khempeuh maw, a hoih thei pen a bawl ci. Pasian in bang ci lai hiam ci leh, ni khat a man sim a maw, hih pen hoih hi ci. Lai Siangtho sungah, ei, Lai Siangtho sungah bel hoih hi ci, na mu hi ci. A Lai Siangtho dangte ah bel bang ci hiam ci leh, Pasian in hoih sa ci maw. Pasian in hoih hi ci, hi ci. Pasian nangawn in hoih sa ci leng bangzah ta hoih tam? Na ngaihsun thei uh na. Hong gen bo leh. Pasian in zong hoih sa hi ciangah hoih mahmah maw. Tua hoih mahmah khempeuh kua om nang hiam ci leh kua? Eite om na. Pasian hong it tak ei maw le. Pasian hong it mahmah in a maw. Bang hi lai hiam ci leh, a hoihna khempeuh hong pia nuam Pasian hi ci. Na um uh na leh. Roma a lian 8, neu 28 ah bang ci lai hiam ci leh, ama deihna banga a sem dingin ci Pasian in hong sap a, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci lailai. Na um uh hia leh? Um mah te. A hiang Pasian in a hoih, tua a hoihna khempeuh a uk dinga mihing maw, a koih hi ta se leh, ni khat ni ciangah gulpi hong pai in bang ci? Them mah le. A khial om lo. Gulpi in bang ci? Hong khem mah le. Hong khem ciangah bang ci? Na thei uh na. Pasian in maw, hih singgah na ne kei uh na cih pen na nek ni un bang ci ding ci le na thei uh na. Si ding ci in a nek uh ciang a si pah na leh. Tua pen bang hang ei tam na thei uh na. Pasian in si a cih pen maw, tua munah maw, a pumpi si a ci lo, a kha si a ci. Maw, na thei uh na. A pumpi a si lo in bang si? A kha si. Mah le, kha si ci ciang bang dan hiam ci leh, Pasian tawh kigamla cihna. Bang, kha si a ci ciang bang a cihna? Pasian tawh kigamla. Tua hi ciangah maw, Pasian tawh kigamlatna cih pen sihna zong hi na, lam khat pana tawntung sihna, dena tawntung si a cih ciang maw, hell gam tung a cihna maw. Tua ciangah sihna hell meilipi kici maw ne. Sihna a cih ciangah a kisi cih bang hi lo na, Pasian tawh kigamla cihna maw. Na thei uh hia leh? Thei lo maw leh? Thei mah maw le. Hi na, tun gen toto ta ning maw. Hong dongdong nawn kei maw. Heh, tuak pian tau cin ve. Lai Siangtho mun nih hong sim ning maw. Roma a lian 3 a neu 23 ah ci. Mi khempeuh mawh ciat uh a ci, hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi ci. Rom a lian 6 a neu 23 mah bang ci lai hiam cih leh, bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak sihna hi ci. Tua sihna pen bang a cihna hiam cih leh Pasian tawh kigamlatna maw. Pasian in pen ei hong bawl a maw, hong it dinga hong bawl a, hong it dinga hong bawl in amah tawh a omkhawm dinga hong bawl a. Leitung a bawl khit ciang, Adam a bawl khit ciang bang ci lai hiam cih leh, nitak sima Pasian kiang Adam nawh a. Tua dan na za ngei uh hia leh? Za ngei lo maw? Za ngei lo maw? Pasian hawh zel in thu kikum zel uh ci. Tua a thu kikupna tengah maw, kei ngaihsutsakna mawkmawk a maw, bang hiam cih leh, Pasian in Adam a sawl khat om in bang hiam na thei uh na. Ganhingte a sawl, ganhingte a bang nih ding hiam khat a sawl. A min pia ding a sawl in a. Nitak khat Pasian le Adam kikum in a maw. Tua pen kei ngaihsutna maw. Pasian in a saipi khat mu in a, ka lai sai Adam, hia taka ganhing a gol venvan pen nang bang min pia ni a ci. Ken saipi na ci ngei ci. A lai sai hoih tak ei, piaksiam tak ci ei ci maw. Tua laitaka singkung tungah ang tai zalzal khat om ci, a leng zalzal khat maw. A ci khawng kikhuat thauthau ci ta na maw. Kua hi tam tua? Pasian in hi, hia taka zalzal pen le a min bang pia ni a ci a le maw. Adam in zawng ci. A lai sai a min tawh kituak taktak ei ci. Tua pen kei ngaihsutna hi maw. Hi na, bang tena i genna zom kik lang maw. Pasian tawh kigamla in a, ei pen mawhna mi hi cianga i sih khit ciang kua pai ding? Hell a pai ding te maw le, mawhna tate. Tua le maw, thu khat dong lai ning maw, vantung gam a tung nuam kua teng? Na khia kik vo le, a tung nuam lo kua teng? Om lo maw le, a tung nuam vive maw le. Tun e, mawhna hanga a si ding ahi hang maw. Tena i Lai Siangtho simna sungah bang hang hiam, bang ci hiam cih leh, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin bang ci? Tapa om khempeuh ci maw le. Ka nung hong zui vo maw, tua pen a Lai Siangtho a ci nawn lo dingin, ei kithuah ding e tua Lai Siangtho sungah. Ka nung hong zui vo maw, Pasian in kei hong it mahmah ahih manin, si nawn loin, ka nuntak tawntung theih nadingin, a tapa neihsun a hong piak dongin, a hong itna a hong lak hi ci. Hi na maw, Pasian in hong it mana hong tankhia in maw. Ei, hell gam na tun ding deih lo ei ciang hong tankhia cih pen zong man mah in maw. Ahi hang Pasian a taktak pen ei amah tawh kigamla ta ei ciang maw, ei hong ngai lua a man, ei hong ngai lua ei ciang hong itna, Pasian hong it mahmah ahih manin ci mah ne. Tua hong it mahmah ahih manin a maw, a tapa neihsun hong piak dongah hong itna hong lak e. Na thei uh hia leh? Hi na, Pasian tuamtuam om in a maw, na gol uh ciang no hong thei toto ding in a, Pasian tuamtuam om in a. Tua Pasiante ei dan a, a huampi a en leng pen a kibang ngeingai ding tawh kibang napi in a. Pasian a tuam, pawl namdang tuamtuamte pen maw, mihing lam pan a Pasian kizong e. Ei a ngei a pen tua dan hi lo in a, Pasian in ei hong it mahmah ahih ciangin ei hong zong e. Na thei uh hia leh? Hi na, tun ka tawpna ding a maw, Lai Siangtho mun nih hong sim ning la maw. Tua gupna koici ngah theih ding hiam cih Lai Siangtho sungah na om in a, a masa Korin masa lian 15 a neu 3 pan 4 hong sim ning maw. Lai Siangtho sungah ci a kigelh mah bangin ci, eite mawhna tang dingin Khrih hong si in ci kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin ni thum ni-in Pasian in hing kiksak hi ci. Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin ci bang, eite mawhna tangin Khrih bang ci? Hong si hi ci mah le. In ki bang ci lai? Hi lai lo. Hi lai lo. Kivui mah le. Kivui in a, Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin ci, a ni thum ni-in bang ci? Pasian in hing kiksak hi ci mah le. Hi na, tun ka tawpna ding Lai Siangtho a maw, Roma lian 10 a neu 9 a neu 10. Hoihtak na ngai vo maw, tua pen thupi mahmah ta. Jesu pen ci, ei, na ngai vo maw, na ngai vo maw, yam ten. Rom a lian 10, a neu 9, a neu 10 maw, na ciapteh nop uh leh. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin ci. Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in a lungsim uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi ci. Khat veng sim lai ning maw. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin a cih ciang i kam tawh pulak a cihna maw. Jesu pen Topa hi ci-a na kam tawh pulak in ci. Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up taktak uh leh ci, hotkhiatna ngah ding a cih ciangah hell gam tung nawn lo ding maw. Pasian tawh kigamla nawn lo ding. Hong it Pasian tawh ei omkhawm ta ding i sih khit ciang. A vantung gamah pai nuam vive mah ei na leh. Tua hi ciangah i kisap nih om maw. Jesu in Topa hi ci. I kam tawh pulak dingin maw, i lungsim sungah Pasian amah pen sihna panin thokiksak zo hi ci i up taktak leh bangci? Hotkhiatna ngah ding ci ngana. Na ut mel lo maw leh. Tha ngah tuak kei sik cia. A ut lo teng khut lam. Ut lo, a ut vive maw na. Bang hang hiam cih leh i lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah ci. I kam in i genna hangin hotkhiatna kingah hi ci. A neu 10na maw. Inah vantung gam i tun ding pen a baih tawh kibang na. Kibang na sa pian na. Midang, mi pawl dangten bang ci hiam cih leh maw, no a pen baih lua ci e. Amau a ciangah hanciam kul ci e. Ei a ciang baih lua ci. Bang hang baih hiam kong gen dia. Na thei nuam uh na leh. Pasian in a maw, a hamsa khempeuh ei tangah na sem khin ei cia. Ei lam pan um ding in a Topa hi cih pulak ziau ding e. Na lungdam uh hia leh? Mate, na lungdam uh hia? Ina maw, tu a man, i thugen pen a man hi ta ina maw. Vantung gam a tung nuam teng khut lam leuleu pak ni. Na khut uh na khia kik vo leh. Tua a tung nuam tengin maw, thu khat ngen khawm ni la maw. Ka nungah hong zui un la maw, na mit uh na si ngeingai vo maw. Topa Pasian aw, kei pen mawh nei mi ka hi hi. Ka mawhna tangin hell khuk sungah tung ding ka hi hi. Ahi zongin na tapa neihsun it sit loin kei tang dingin nong piakna hangin ka lungdam mahmah hi. Tu-in tua Jesu Khazih pen ka gumpa le ka honpa dingin ka sang nuam mah hi. Ka lungsim tawh umin ka kam tawh ka pulak hi. Nangma khut sungah kong ki-ap hi. Jesu min suangin kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen.